Hello, damkim maw? Tuni zong Pasian kammal ka nupa un ah ka kikup uh, ka kigen uh le kong hopsot toto uh Piancil Lai Siangtho hong zom to nung e. Khai le Ngaihno, Piancil a lian 39 hong sim pah maw? Piancil a lian 39, a neu 2 pan 3. Topa in Joseph ompih a, ama nasep a zo mi khat suak hi. Amah Egypt mi a topa inn sungah om a, Topa in amah a ompihna le Topa in amah khut sungah a hih khempeuh a mavansakna a topa in mu hi. Hih Lai Siangtho mun i sim cianga Pasian in Joseph ompih den e. Amah a sepna khempeuh ah gualzo maw? Na le a pu in Pasian tawh a omkhop lam thei ci e. I Lai Siangtho sim sungah maw, Piancil a lian 39, a neu 2 pan 3 kikal ah maw? Tua bek tham lo, Piancil a lian 39, a neu 23 hong sim leuleu pah. Piancil a lian 39, a neu 23. Topa in amah ompih ahih manin Joseph etna nuai a om peuhmah thong ukpa in don nawn lo hi. Amah hih peuhmah Topa in daupaisak hi. Topa amah tawh omkhawm ahih cianga a sepna khempeuh ah ma pai e. A thong sungah tung ci ne, amah pen a pu i zi in ah na khem in ah tua pan a kei hong ompih nuam hi, hong mawhpih nuam hi ci in ah tua banga mawhkhialhna maw, mawhpaihna ngaihna thong sungah kidenna ci ne. Thong sungah a kiden hangin ah Pasian in ompih ahih manin ah thong ukpipa nangawn i maipha na ngah e. Tua Pasian in ompih ahih ciang maw, hih lai munah khat veivei tu laitakin ah ei tapidawte in ah i lekkhialh le i telkhialh khat om e. Pasian in hong ompih ciangin ah, Pasian ompihna i ngah ciangin ah i nuntakna pen a nuam pah ding, ahih kei leh i gentheihna pana a suakta pah ding kisa e. Tua dana kingaihsun thei e. Pasian ompihna ka ngah leh ka haksatna pana kei suakta ding in ah, bangci le tua mun pana Pasian in hong lamsang pah ding in ah, a hoihna lamah tua haksatnate om lohna munah hong puak ding kisa kha e. Ahi hangin ah hih Piancil a lian 39na i sim ciangah tua bang na hi lo e. Joseph pen a omna, sila a a kizuakna a omna a pute kiangah sila mah hi lai veve. Ahi hanga tua tengah Pasian in na ompih ahih cianga tua maipha na ngah e. Tua maipha ngah in ah a sepna khempeuh ah ma pai. Tua a mapai pen a pu un na thei e, na mu e. Pasian vangliatna kilang ci ne. Cihnopna in ah i gentheih i haksatnate ah zong tua tung panin ah zong Pasian vangliatna kimuh kul maw? Tua dinga zong Pasian in ah ei gentheih haksatna hong thuaksak na hi gige thei e. Khat veivei maw? Ahi hanga ei mihing i cianga tua gentheih haksatnate kilakhia le ki-ut e. Tua gentheihna, gentheih haksatnate pan Pasian in hong lakhia dingin a danga hong puak le ki-ut e. Tua cianga Joseph zong pen tua sila panin a thong tung leuleu e. Thong tung suk leuleu. Sila hihna tua a gentheih haksatna zaw a ci ne. A tua a tun hanga Pasian in ah na ompih veve. Pasian in ompih ahi hang amah tua thong sung pan bangci dia kilakhia pah lo e. Tawlkhat sung mah amah tua tengah na om e. Ahi hanga a sep khempeuh ah Pasian amah tawh omkhop lam ahih lam pen a kim a pamte in ah kimu kilang e. Tua tungtawn panin ah bang kila thei hiam cih leh i gentheih i haksatna, i tuah hamsatna, i dinmunte pen Pasian in ama minthan nadinga i zat ding hong deih. Ama minthan nading a aman tua bang hong tuaksak, hong sinsak, hong musak na hi gige. Tua khat maw i theih ding hi. Joseph nuntakna pan maw. Tapidaw i nuntakna sungah Pasian ompihna, tun bang Pasian ompihna kideih, kisam, kisang, khat veivei i ngaihsut khialh pen bang hiam cih leh, tua Pasian ompihna i san ahih leh i haksatnate khawng pen viusa a paikhia ding kisa e. Tua bang hi lo. Tua i haksatna tungtawn, i haksatna kawmkal pan man zong Pasian in minthanna a ngah nading maw, Pasian in a hong deih hi cih i theih ding maw. Tua Joseph i nuntakna tung pana i theih ding, i lak ding pilna maw. Tua ahih manin ah i tuah gentheih haksatna, i tuah thu le late hangin ah Pasian min a thangsak ding in ah mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen. Tua khit ciangin ah Pasian in hong ompih ciangin ah i haksatna khempeuh a veng pah ding. Tua ciangin ah i dinmun a kikhel pah ding le a nopsa kei pah ding, a picing kei pah ding hi lo hi hang cih zong i phawk ding kisam mahmah hi. Pasian ompihna i neih hang, Pasian ompihna i ngah hangin ah i dinmun kikhel pah lo thei ding hi. I gentheih i haksatna kilakhia pah lo thei ding hi. Tuate a kilakkhiat pah loh, i dau a pai pah loh, i gel bang a tangtun pah loh hangin ah Pasian in hong ompih lo, Pasian ompihna a sang lo bangin ah i kingaihsut loh ding kisam hi. Pasian in hong ompih kei cihna lungsim i neih loh ding kisam hi cih zong hih Joseph nuntakna tung panin ah tuni-in ah a kitheisak nuam i hi. Joseph zong Pasian in ah ompih hi. Sila ahihna ompih hi. Thong in ah thongkia ahihna ompih hi. Tua ahih manin ah tu laitakin na thuak gimna, na phutkhak thu le late le na tuahkhak thu le late ah Pasian in hong ompih veve hi. Pasian ompihna a sang lo bangin ah i kingaihsut loh ding tua tuni-in ah kihawmsawn nuam hi hang e. Topa'n thupha hong pia hen aw le maw. Lungdam ei, Topa thupha.